Bakunzi b'ishyirahamwe BMC, tubaramukije. Jewe turi kumwe hano nitwa Nduwayo Wilson, nkaba ndi umwe mu bakozi b'ishyirahamwe BMBC. Ego, turi hano kw'ishantiye iri mu Gasekebuye, aho ishantiye nshasha tugiye gutangura. Umuyobozi w'ishyirahamwe BMBC yatugendeye, niyo mpamvu twagomba kumwibariza impamvu yatugendeye hano kw'ino shantiye. Umuyobozi, ni impamvu yihe wabonye ko woshima gushika kuri ino shantiye iri ngaha aye ari igitangura? Urakoze cane Wilson. Nanje nitwa David Ntamakuriro, nkaba nyoboye ishirahamwe BMBC. Benshi batukurikirana n'abariko barakina kino kiganiro nibaza ko rimaze kuba inshuti yabo kuko turamaze imyaka irenga 10 turiko turakora bino bikorwa nk'ishirahamwe BMBC. Hanyuma rero uno musi turamaze nk'imisi nkingahe, hariho abantu uno muryango waratugendeye, hanyuma batubwira ko batuzi gose nkuko abandi nyene bigenda, n'abandi burya baraza ku kazi bakatubwira bati mwebwe turabazi cane, nta na vyinshi mbere tubabaza, ati n'ukuntu mukora kugira inzu iboneke turabizi. Nabo nyene yuko baraja dusanga aho dukorera, turagirana ibiganiro, batubwira ivyo bashaka, turabagirira ivyigwa. Ivyigwa ni harya dutegura inzu kwerekana ukuntu izoba imeze, ibishapu, tukiga inguvu, tukiga igiciro cayo. Hanyuma duhejeje ivyo, twarumvikanye, baciye bavuga ati ivyo biciro mutoye nivyo. Ati kuko urumva usanga kenshi abantu bonyene duha n'akazi bamaze gukora iyindi migambi bazi ukuntu ibiciro vy'amazu, canke bakabaza bagenzi babo. Ntivyagoranye rero, tuzagira amasezerano, ubu rero twaje gutangura ibikorwa ku mugaragaro. Jewe rero kubera imvo z'akazi, kuva muza mugira installation harya aho muzobika ibikoresho, amasima n'ibindi, aho muzorara, murazi ko twebwe dukora 24 heures, kenshi tuca twubaka naho kurara. Urumva kenshi abantu baduha akazi twihuta. Ego nivyo, nka kubera mubona tuzokigira inzu yo mu kuzimu, bishaka ko tubanza tukahategura. Mugabo duhejeje gutegura ikibanza, twebwe amahera y'umukiriya ntituyicarika, ntitubika ntabarayi iwacu. Rero mu gutegura aho muzora muzogira iki, je rero nari nkeneye kuza ndabe ukuntu muriko murimba, muriko mwimba mwisunze ivyo uko twabiteguye, kuko bikiri mu vyigwa, abagenzi banyu bakora ivyo vyigwa bariko barakora, nabo tugumana turi kumwe ducunganya. Ndaba neza bwa muyobozi ko ibintu vyose biriko bigenda uko twakavuganye na nyene inzu. Bahejeje étape, naho nyene nsamaye sinze. Yego nivyo, mwebwe mwaramenyerejwe, muri ngaho kubera tubizigiye, murafise ubushobozi bunini gose muri ibi bintu. Turavye imyaka mufise n'urugero mugezeko n'ibintu umuntu ashobora kubatuma agatekana, mwarize neza muri BMBC ku buryo atabwato bafise. Mugabo urumva karabara muganda ntiyashura. Jewe nige ntanga raporo kubera abantu nk'aba twubakira ntibari ngaha mu gihugu. Nk'ubu baheruka bangaha tugiye turagira amasezerano, baciye basubira mu kazi mu gihugu barimo. Hariho n'abandi twubakira batigira bananatubona. Urumva rero nje ntanga raporo, ndi umuntu rero w'imvuga kuri, sinoza nguma mu biro canke ahandi hantu ndababwira ngo tugejeje ngaha ntaza kuraba. Ntivyoshoboka. Ikintu bita supervision kirahambaye muri ibintu kwita vya administration. Umushefu umukuru muri organisation runaka, nimba atashika kuri terrain, aba ariko ayobora ibintu nabi, kuko hari amakosa akwiyumvira ati none ibintu kwereka ibyabaye ariho ndi aha. Rero nishatse murabe ukuntu dutangure turi kumwe, kuko nze ndakurikirana ibintu nzi ukuntu vyatanguye. Ikigo rero urumva mbona mubirembeje, twaje ejo, aho tuzoshika ibikoresho mwamaze kuhategura, n'ikibanza ndabona kwindwiza guhera twamaze no gupima inzu yose, kuko twebwe musanzwe ibintu ntidukunda kubinyarutsa nuko kubitevya, nuko hari ibintu ubona hari pante. Voilà, rero nuko kugira abantu bake neza bakwiye kuba bafise umuntu wese afise umuntu amusupervise. Ibi ni ibintu twari amamiliyoni amajana. Rero muri BMBC ntitubifise nako tuvuge ngo uwo ari wese yabishobora. Niyo bagomba bakora akabeto, abanyene ba Wilson bari kuri chantier ya naka, nakubera akantu gatoya umuntu ndababwira ntibanza mumpe foto, mumbwire n'ukuntu mwabipanze, kuko tuzi ko ingorane ishobora kwaduka igihe hari ikintu na kimwe cyafasha minenegwe. Nuko rero naho akamaro ko kwitura ishyirahamwe ritunganijwe neza. Twebwe ntitwagize ishyirahamwe kugira ngo kumbere duce amahera gusa, ni passion. Dushaka ibintu bigende neza, iyo tubikoreye umuntu bigende neza, ata bintu vyo ku bigende neza. Ikindi nokongerako, kano kazi ko kubaka navuze ko kazimba, karazimba gose. Rero ntihazagire umuntu agenda ahantu avuge ngo enjeniyere ngo yankoreye ivyigwa, ngo yancapiye inzu. Hariho n'ukuntu abantu bubaka bavyorosha. Hariho ukuntu abantu bubaka amazu bavyorosha, akaza kugirisha gucapisha inzu, bakaja kubaka. Abafise amakuru make cane uravye aba akeneye. Ibintu vy'ibiciro birahambaye. Twe nk'abantu nkatwe tukaje kubakira ngaha, ico ngenda kivugiyeho, twebwe uyu muntu ntitwamugira igicapo gusa, twaranahaririye nk'ukwezi ku giciro izotwara. Ubu yahararazi ati nindaronka aya mahera BMBC tuba tuvanye ko nta kintu nzokongerako, nta gitangaza na kimwe yitezemwo. Rero ngahaye kirumvikana. Rero abizera BMBC niyo nini inyungu bunguka, bakoresha kwanza abantu babizi. Dufite inzego zibiri, igisata kigira ivyigwa n'igisata cubaka. Kandi twebwe abantu bubaka batangura amazu yabo bafise n'igiciro inzu zizobatwara. Jewe nka muri supervision ngira nguma ndaba ko ibintu bariko baragira bizoguma bihura n'amahera, sivyo? Kuko urumva kubaka si ugufyina, si ukuva gusesagura, si n'ukuja munsi y'ivyategekanijwe. Ibicapo twateguye bihuye n'ano mahera bariko baravyubahiriza. Rero nyene inzu abari protégé muri iyo sens. Hanyuma supervision rero iratuma amakosa amwe amwe tuyevita. Na jewe uko iyo ndabwiye ibintu mukasanga arimwo amakosa ko mwarize namwe, murankebura, sivyo? Cane. Iyo rero i projet imaze kuba iri kumwe n'umuryango, nk'ubu nkawe wejo ndi kwakurungika ahandi, uwundi muntu azoca aza ku biro canke avuye kwindi chantier aze ngaha, kuko nawe ntiwahora uje uvuye kwindi chantier, kirumvikana. Hanyuma ikindi kintu twabwira abantu bakurikisha BMBC, nk'uyu Wiliso avuye ahantu twariko turaheraheza inzu, aje ngaha gutangura inzu. Hanyuma hirya y'ejo doce umusanga ari mu biro ariko agira ivyigwa, kuko vyose arabizi. Ca mwiyumvira rero qualité y'ibintu akora, qualité y'ibintu ashobora gukora bwa muntu akiri muto yamenyeje ibintu de bureau, ibi vyo gutegura ivyigwa vy'amazu, gutegura tututu, akaba kandi ashobora no guhagarikira ama chantier ayahera ayatangura. Tugire tuyishame riorganize, twayitunganyije kugira ngo dukore ibintu vyiza kandi vyinshi bandanya vyongerekana, abantu baduha akazi bamenye ko tubiteguriye. Cyane gose. Mugihe twubake neza, tuba dufise abahinga benshi bamenyerejwe. Nka jewe ndashaka gukora imirimo itari mike, murabizi, ni umufundi niyamira mu nkima, sivyo? Turi kumwe n'abawiso, kubera kuri chantier niho tudefanda ibintu vyinshi. Kuri chantier niho haba hari ibintu vyinshi vyohomba hamwe je nsamaye bwa muyobozi. Rero ivyo mu biro nivyo mba ndi kumwe nabo, mugabo bo mbanze ntibihenze, bobo ni ibintu vy'ubwenge bashobora korosha muri ordinateur bakaca bikosora. Mugabo ngaha twihenze n'amamiliyoni abagiye, kirumvikana. Kano kazi umuntu akaduhaye acatekana, bagahaye abantu bari organisés bashobora kugatunganya. Murakoze cyane. Iyo mwubatse mwubake neza na BMBC. Yego cyane, ni ibintu byumvikana gose. Umuyobozi aheze kudusigurira impamvu yaje hano, kari kugira ngo akurikirane ibikorwa bikiri hagufi, kugira ngo bashobore kwizera neza yuko ivyo umukiriya bayazi n'ivyo basezeranye biriko biragenda neza. Ni ikintu gihambaye gose, ni ikintu gihambaye gose kugira ngo ibikorwa bishobore kugenda mu buryo bwiza. Ego. Hama twabwira ati iyo mwose mwubake neza na BMBC, mukwama mubona ngene ishami ryanyu ryitaho ibikorwa muba mwarijeje.